Mata upu e tolu. O le toa sao le atua ye o angaleanga i o na tangata. Whaauta mai, o iau na aso ma le tausanga. Pe au whaafo isia le tawhianga o Utah ma Yerusalema. O te whaapotopoto i nainu o Malava. O te ave ina ifo i latou i le vanu o Iosefatu. O te whaasala i nai i latou o nolo unuu. Ma lo utofi o Israelu o ena whaata ape ina i latou inu ese. O lo ufanua foi na latou tofitofia. Wa latou whaile vili e maua i lo unuu. Wa latou tu ina atu se tamai whai matau o se whawhine talitane. Wa watu fo i se teine matau o waina latou te whainu ai. Tu roe, masai tonu. Male tu uma o Filistia e. Se ala o tou na ia te au. Tau te au mai ea se taui i a te au. A whai tau te taui mai i a te au. O te taalise o na whaafo se ilo o tou taui o tou ulu. A wawo o tou a veala u a rio mala u auro. O a umea le leima le au ngā tele, ua avatu ai o tou malu malu. O le whanau a Utah ma le whanau a Yerusalema, o tou whatawina i le whanau a Yavana. Ina ia o tou ave mamao ia te i latou i o latou nuu. Whauta mai. O te langa ina i latou ai le mea o tou whatawina atu i ai i latou. O te whaafoisia fo ilo o tou tauwi o tou ulu. O te whatau atu o tou atali i mo o tou awhawhine le pule a le whanaunga Utah. Latou te whatau atu fo i ante i latou i se pea. O le nuu mamao, a wā ua wheta lai mai ai Jehova. I au tou tala i nā tu le nei mea i nuu ese. I au tou sauni uni le taua. I au tou langa ina tangata totoa. I a whaala talata mai, ma o wae o tangata tau umalava. I au tou tu i le ua mea o tou suoto sina, e whai mapelu. Ma o tou polo te uvine e whai matao. I a whapea mai le ua vai vai. Ua malosi au. O tou nuu mai, i au tou whaapotopoto. Ma solo ai mai. I au tou whaapotopoto fo i ai tu uma. I au vai, i e whao ifo i lea mea au malolosi. I a langa mai o nuu ese, ma o ae le vanu o Iosefatu. A wau te nofo i e wha masino i nuu uma mai tu uma. I au tautu watu le sele saito, a wa wafu saito, o mai ia. I nau tau o ifo, a wa watumu le me soli ai vine. Ua tau masua sua o la tautu ngā waina, a wa telelo la tau leanga. E to o tele lava tangata i le vanu e whaasala ina ai. A wa latalata mai le aso Jehova i le vanu e whaasala ina ai. E whaapouli uli ngia le la ma le masina. O whetu fo i e le toe whe pulafi mai. E whataio fo i Jehova mai Siona. E tu lei folo na si ufafonga a Jerusalema. E lulu ina le langi ma le lalo langi. A o Jehova. O le malu o i olona nuu. Ma le olo o le whanaunga Israelu. Tau te iloa fo i o au Jehova lo o tau atua. O le no fo i Siona lo maunga pa ia. O na pa ia leo Jerusalema. O tangata ese fo i la tau te le toi ui atu ai lava. A o fo i le aso. O na tautulu mai leo suavine i maunga. E tafe fo i le suasusu i maunga iti. O a lia uma fo i o Utah e tafe mai ai suavai. E tafe mai se puna vai ai le falo Jehova. E whaasusu ai le vanu o se tima. E whaatafuna ina ai kupito. E avea e toma malau i le ele ngau ngau. O no le whaasau ai le whanaunga Utah. A wawa latou whaamalingi ina i lo latou nuu le toto e le sala. Ai tu mau Utah e whaavavau. O Jerusalema fo i lea tūpulanga ma lea tūpulanga. O te whaamamalo latou toto sa le whaamamaina e au. O au lavo Jehova. O le nofo i Siona.